Jangan lupa like, komen, dan share. Gado-gado natural. Mantap! Ini batu tuh. Tuh loncat tuh. Nah, ada apa burung galak, Deo? Hah? Galak. Ada burung galak. Mau ada sarangnya di situ tuh. Sarangnya dibawa di itu, di batu-batuan tuh sarangnya itu. Masuk batu dia. Ada penunggunya, burung galak. Nyarang tuh ada telurnya.